Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tui ka ke moʻui. Potu folofola, Luke vahe 17 veesi 19: Pea ne pehē ki he tangata, Tuʻu ʻo ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Mālō Sīsū, hoʻo maʻu ʻaho foʻou maʻaku. Kuo u ofo hake he ʻaho ko eni, ʻoku ta kei feʻao pē mo koe. ʻOku ke fakamalumalu au pea mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea ko ʻeku lotu ia mo ʻeku fakaʻamu he ʻaho ko eni, ta kei fononga pē mo koe Sīsū, ke kei tuʻu taula ai pē ʻeku tui ʻiate koe, he te ke fakamoʻui au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi, ko e fai fakamoʻui hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatuʻamelie, ʻa e moʻui ʻoku nonga, moʻui ʻoku fiemālie ke tau fononga mo ia ʻi he ʻaho ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai haʻatau ngaahi fokoutua fakaesino pe ʻoku te tokoto he mohenga ʻo e mamahi, mahuʻinga ke te ʻilo ʻa e tokotaha totonu ke tuʻunganaki ai ʻetau tui mo ʻetau falala. Fakateunga he ʻEiki e māmani ko eni ʻaki hono kau toketā, hono kau neesi, tokangaekina hotau sino fakamatelie, ka ʻo kapau ʻe vaivai hotau laumālie, heʻikai ke tau maʻu ha ola lelei. ʻIkai ngata ai he uesia ʻa e sino, ʻe uesia e loto, ʻatamai mo e laumālie. Ka ko e fakalotolahi e ʻaho ko eni, tui ka ke moʻui. Fiemaʻu ke te ui ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu, kumi kiate ia lolotonga ʻoku kei ofi. Pea hangē ko e fakalotolahi ʻia Sēmisi vahe 5 veesi 15, pea ko e lotu ʻa tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki, pea neongo kuo ne fai ha angahala, ka ʻe fakamolemole ia. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau fie unga ki he ʻEiki, kole tokoni ki ai, koeʻuhi ʻoku tau taku ʻo pehē ko e angahala kitautolu, ko e kakai pē ʻoku māʻoniʻoni mo lotu moʻoni, ko nautolu pē ia ʻoku malava ke nau ui ki he ʻEiki. Ka ko e ʻaho ko eni, tala mai, haʻu ʻa e fie haʻu, tala ki he tonga mo e tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai, fānau, mou foki ki he ʻEiki. Fakangalongaloʻi hotau kuohili, fiemaʻu ia ke tau ui tautolu ki he ʻEiki, Sīsū, fakamolemoleʻi au. Kuo u vete ʻeku angahala ʻi ho ʻao. Kuo u tui mo falala kiate koe he ʻaho ko eni. Fakamoʻui au Sīsū, pea mei he ʻaho ni, heʻikai pē toe ʻiate au ʻa e tui vaivai. Fakafetaʻi, pea pehē ʻe Sīsū, tangata, tuʻu, ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.